Kailangan take na eh. Ano yun? Patay isa, patay isa! Hoy, kaya yan! Okay na, buka pa rin. Okay na, meta na, meta na. Meron pa! Ah, dark na, okay na, okay na. Low kayo lahat ha, low kayo lahat, low kayo lahat. Patayin na! Okay, meron, nagbo-boost, nagbo-boost, nagbo-boost! Ata! Lahat kayo low ha, lahat kayo low. Banana. Hindi, andun... Kinuha mo yung posisyon ko, ano eh. Nauna ko dun. Pareho kayo low ha, pareho kayo low. Crossfire kayo. Copin daw, copin, copin. Crossfire, crossfire. Kalma nyo lang, kalma lang. Marami pang ibang pwesto. Kagutupa. Si Kim. Isumbo. Andun ako nauna, pinaalis mo ako, gago. Berte na yun. Gago, patay na siya. Patay ako. Iniisa yun. Si Kevin yun. Ah, si ano, si Ryan. Uy, patay rin Ryan. Ako. Ang may kasalanan na ito. Ito Gilbert mo. Ba't ako na naman? Naman naman! May nag-a-attitude. Ha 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 ha